Boleh gak aku rekam Par? Oh, Buka burung. Hello. Ada lain. semua timur. Cantiknya pemandangan di sini. Tegur terus kita nih. Kalau grup sebelah ada santai ya Pak, kalau sini loh. Kan. Mando. Kanan. Tingginya. Pelan Gong. Hah? Pelan. Jauh kan rumah. Oh. Gede. Sedangkan burung sama burung. Udah kira kamu menganga? Menganga dari tadi ke bawah tadi. Empat cak. Penat dia orang kan? Penat. Panas. Tengko bang. Apa semua siap penat? Tapi kau ndak penat. Tapi utinmu keringat kengalang. Coba diutin kita begini. Itu belakang. Itu belakang biar nangsat. Biar sudah keluar mau lagi. Sudah. Nggak mau. Tingginya bukit. Par, itu kan tuh parah. Iya. Tangkar besar tuh. Oke. Kalau kamu bonga. Nggak panas gitu? Hah? Ini nggak panas. Enggak tuh. Kayak apa? Ini mau ada panas besar tuh. Jalan kau jadi keras. Ya, ada tinggal bawa lah. Baru sampai di puncak. Tingginya bukit. Pecinta burung. Kenapa kak? Kenapa?
keluar kucingnya. Ah, itu aku nampak dua sudah. Ah, itu dia. Sini. Ke depan dia. Ke depan. Keluar kucingnya. Papinya. Deng. Ada pacak. Aduh, sakitnya babi kau. Wah, cetepnya. Pacat. Matai.
singgap.